Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ja pričam o jednoj jako zanimljivoj temi, a to su knjige. Ali pre nego što krenem da pričam, pristanite like, se na kanal, kliknite zvonce, jer mi to znači kao autoru da nastavim da snimam o jako zanimljivoj temi. A to su knjige koje mogu da budu inspiracija za slikanje. To jest, knjige su meni služile kao velika inspiracija i mnogo lakše kada čitate knjigu koja je o slikarima, onda se nekako poistovetite i znate da je vaše lično ludilo nije samo vaše lično ludilo, da su to isto ludilo imali i velikani slikarstva i nekako vam je skroz drugačije prosto poistovetite se i nekako lakše prerodite slikarsku ludu svakodnevnicu i borbu koju svi mi imamo kao kreatori, da li je naš rad dobar, da li nije dobar, da li radimo uzaludno, da li hiljadu jedno pitanje. Uglavnom, ja ću preporučiti četiri knjige koje su meni značile kao kreatoru da se nekako poistovetim, muke poistovetim sa tim knjigama. Prvu knjigu koju bi preporučila je Artemizija. Ja ću ovdje negdje ostaviti verovatno kako izgledaju korice i naziv knjige. Ja tu knjigu sam baš čitala davno. Ja mislim da pre 10 godina sam i čitala. Drugarica je kupila, ja sam uzela, pročitala sam je, ali pročitala sam je u dahu. Je jako interesantna, govori o temi žene slikarke u renesansi. To jest u renesansi je postojala jedna ženska slikarka, to je Artemizija, i kako god mi se borila za ravnopravnost, u renesansi je to baš bilo teško zato što žene su slikale samo vaze i cveće i nisu slikale ljudske figure, nisu slikale kvalitetno. Artemizija je jako kvalitetan umetnik, ali ona je tu temu koliko je ženi kao teško, koliko je teško da se posveti nečemu drugom sem slikarstvu i koliko je slikarstvo u stvari obsesija ili vrsta obsesije. Potrudit ću se da ne spamujem knjige, nego ću čisto da kažem nešto što je mene fasciniralo i eto da vas ubetim da uzmete u biblioteci ili da kupite knjigu i da je pročitate. Druga knjiga sa kojom sam fascinirana, Devojka sa bisernom indjušom. Ko nije gledao film, a nije ni čitao knjigu, preporučujem prvo pročitate knjigu pa onda da gledate film. Zato što je knjiga mnogo intenzivnija, mnogo ćete više da uplivate u emocije samog modela na slici Devojka sa bisernom indjušom, također da osjetite Vermeerova atelje, kako je on stvarao, kako je razmišljao, kakvi su njegovi lični problemi i stvarno knjiga je prefascinantna. I onda kad sam gledala film je nekako kompletirao taj utisak, jer je film urađen, također poručujem da gledate film, ali nakon knjige, ne pre knjige, jer zaista film je, svaka scena je urađena kao slika od Vermeera, od svetlosti, položaja, načina slikanja. Glavnu devojku sa bisernom indjušom glumi Scarlett Johansson, nadam se da sam pravilno izgovorila. Znači knjiga pa onda film. U Italiji je radnja, psihološki profil koja je i sama kreator, ali također i muza. Radi neke obične poslove, ona je sluškinja u kući Vermeera, ona njega služi i onda jedina je osoba koja može da čisti atelje. I samo ću tu da prekinem i da stanem. Ostalo ću propustiti vama da prosto uživate u knjizi. Ja sam knjigu pročitala bez daha. Sljedeća knjiga poručila, knjigu koju sam ja posjedovala, ali ja ne znam gdje je. U silnim selidbama negdje se izgubila ili možda još uvijek i posjedujem, ali čisto ću naći. Knjiga je Mesec i stoparac, Summers Mom je pisac. I knjiga je zaista fascinantna, govori o životu Paul Gauguina. Detaljno govori o njegovom avanturističkom životu, koliko je bio lud i da kažem avanturista. Malo priča o tome o životu sa Van Gogom, zato što je Paul Gauguin i Van Gogh su cimerisali, ali dosta ćete saznati o životu u samom, da kažem, tom društvu. Ja sam u jednom videu i pričala baš o koliko sam ja fascinirana, ne njegovim slikarstvom toliko koliko njegovim lifestyle-om, koji je bio lud i buran. On je uglavnom iz neke učmale sredine, iz nekog birokratskog posla. On se bavio berzom i on je mu nešto flipnulo, počeo da se druži sa slikarima, zarazilo ga je slikarstvo, krenuo da se bavi slikarstvom, cimerisao jedno vrijeme sa Van Goghom, družio se sa Toulouse-Lautrecom, prosto vidjet ćete ceo taj Moulin Rouge vibe, što bi se reklo.
on odlazi na Tahiti, naravno ostavlja ženu i 3 djece, to je malo suludo, ali dobro. Opis Tahitija, opis egzotičnog vajba i ostalo. Već sam prepričala pola knjige, ali dobro. Verujte mi, dobra je knjiga, saznaćete mnogo više o, da kažem, Paul Gaugenu. 4. knjiga koja ne govori o nikakvoj slikarskoj biografiji, govori o slikama koje su završile na kraju u Narodnom muzeju. To je kolekciji slika i o kolekcionaru, što je isto jako, jako uzbudljivo, zato što vi u stvari pratite glavni lik su slike vrednih umetničkih dijela koje preživljavaju Drugi svjetski rat. Knjiga je od Momo Kapora i knjiga se zove Dosije Šlomović. Ja ne znam zašto sam ja ovu knjigu mislila se zove Dosije Šopalović, a se zove Dosije Šlomović, ili ostavit ću tu koricu knjige. Nikako da zapamtim naziv knjige, znam da je Dosije i poslije toga googlam Dosije Momo Kapor i onda tražim. Čak sam googlala slučaj, ne Dosije, nego slučaj, to je još gore. Uglavnom, Momo Kapor je jedan od mojih omiljenih pisaca zbog te pitke i slikarske naracije. Momo Kapor je bio i slikar, tako da ima tu slikarski pogled na stvari i na svet. I odlična je knjiga. I prosto kad uđete posebno u Narodni muzej divit ćete se više delima koje su spomenute u knjizi, zato što su prešle toliki put od Pariza i Francuske do Srbije, završile u rukama tadašnjih ljudi koji nisu baš cenili tu umetnost, ali neću mnogo da prepričam. Znači, ja sam tu knjigu uzela iz biblioteke, tako da verujem da je ima u biblioteci. Eto, to je to. Nadam se da sam vam dočarala i da sam vas inspirisala da pročitate te knjige. Ukoliko vi imate neku knjigu koja vas je inspirisala, ostavite u komentaru. Biće mi drago da je ja pročitam i vi ste najdivnija publika. Ćao, čao, čao.